Ekigambo Jesus tuza kusipelinga ekigambo Jesus. Tuza kusipelinga ekigambo ekyo nk'oku abantu barikukora baaba nibashara keeki obundi nibabara kuruga ahari ina kuza kazo tuza kutandika from J up to S. Then bwanyima y'ekyo tutiina kuba twaheza tuti akaari k'okushemererwa n'amazina goona gakore ki? Gahweyo. Kandi twakureeba arikusinga kuzina. Eh, haleluya. Twenda kumanya omushomi murungi ninga shi akumanya kusipelinga gye. Eriizooba opportunities ni nyingi. Ihangura omugisha ogu. Garuka volunteer tinkwenda kureebayo. Yes, Eh, spelling ekigambo Jesus itwe omukoro gwaitu kugyenda omu maisho n'ekitiinisa Mukama waitu abaheereze omugisha. Ogyende mpora. Ogyende mpora omukoro gwaitu. Tutandike. One, two, three, start. J E S U A.